Awor, bo mes sa, mi ta un papiamentista, mi ta un hende ku mi ta para riba ku e promé añanan den un mucha su bida e mester konosé su konseptonan den su idioma materno. Pero tin un desaroyo ta tumando lugá na Kòrsou i rònt mundu ke mi ta papia di esnan di abla ingles, esnan di abla spañó, papiamentu, ya asta hulandesnan. E ingles ta tumando un lugá hopi importante i si nos kue Dutch Caribbean atrobe, sin isla ariba, pero Aruba, Boneiru, Sint Maarten, hopi bia e di dos idioma di kas di e mucha ta ingles. E ta bin skol, ami ta traha den e sistema hulandes, e ta bin skol ora bo ke dun'é sierto toetsnan òf bo ke be kombersá algu ku bo, un spreekbeurt, e no ta usa palabra hulandes, e ta usa palabra, e ta bisa juffrouw òf papiamentu òf ingles. Ya, ke men e hulandesnan ta hopi malu den dje. No ta sintá na falta di enseñansa i fundeshi ku idioma materno, paso e kos e kasi no ta tumando lugá mas den enseñansa i fundeshi. E ta sintá ku nan ta pensa na ingles, nan ta sigui tur kos na ingles, anto ya momento ku nan tin ku traspasá, nan por yega na e papiamentu fásil, pero e e e hulandes ta hopi leu. Anto esei ta e problema ku nos ta enkontrando nos mes kuné awor aki, ku hopi mucha ke sigui den e direkshon di ingles, anto ku nan hulandes ta ta malu. Si bo sigui un propaganda, bo ta den media Meritza, un propaganda na papiamentu! Ami ta sinta konta kuantu palabra ingles tin den e propaganda na papiamentu. Tur hende ta usa ingles. Un ta kuenti bo ke buya pasobra bo a studia na Merka? No. Fi kas, ora bo e mucha ki ta nase, ta duna nan un tablet, nan ta kuminsá wak baby TV, tur nan konseptonan nan ta nan ta siña na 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 ingles, anto abo na kas ta sigui ku nan ku e konseptonan na papiamentu. Ora nan yega skol no, bo kuminsá bo sigui ku nan na hulandes fe dje promé dos tres aña, bo ta brota nan chep. Anto e hopi bia nos ta bisa e mucha disléksiko, e mucha no por papia, el a tarda pa papia, pero e sistema ku nos ta implementando no ta bon. Pues pa mi resumí, tipo di skol manera kais asina aki tin derecho di eksistensia, awor aki mi ta hopi serka di nan, mi ta hasi parti merkadeo pa nan, pero esaki por yuda e mucha pa e no ta drop out.